A o le faamamafa o le afiafi nei i lau Afioga i le Laaulialemalietoa, lau Afioga, malie afenoa lou finagalo, malie afenoa, tatala lou faitotoa, se avanoa se i ta feiloai ai, pe a tusa ai ma lou finagalo e alofa mai. Faamolemole atu, o a ni masei ma ni faaletonu, lea ua e silasila mai, sau fiafia, sau fiafia, e manatu i le filemu o le itumalo. Ave ia le leo vaelua faatauvaa i lenei afiafi. Momoli atu ai faamalulu ma faamaualaloga i lau Afioga. Ioe, ua leai se tala e mafai ona ou faia, leaga ua e tiga, ua e tiga. Ae ui lava i lou iloa ua e tiga, e faaoloolomaau atu lava, filemu o le agaga o le Atua. Ua e afaina i luga o upega tafailagi, e faapena foi lenei aiga, e le i mafaufauina. O le mea lea, aumaia lenei tauafiafi, filemu o le Atua, lea e te manaomia, e te manaomia. Lago uma mea uma, a o le agaga lena, tau sau foi le matamuli, sau. E pei e i ai le agaga lena, e ese ai lava Faasaleleaga. Ui i lea, o lena. Afai e tele se feau taua o le faamoemoe o Faasaleleaga i lenei Paeaiga i le lumanai, atonu o le a fai lea ma sao. A o a ni faaletonu, o lau tatalo lea i le agaga i loto tumu i le maualalo i lau Afioga, malie lou loto. Fai a o le a se isi mea, ta te malilie, e leai foi se agaga e afio atu lau Afioga. E tumu au i le faaaloalo, tumu au i le faaaloalo. E le faaeleelea lau Afioga, o le tofi lena, o le tiute lena o le sui usufono, manumanu i lou afio atu. E le laitiiti pe a e afio atu. A lea ua e silasila mai ua ou tulai atu, o a ni faaletonu, ia lenei tauafiafi, ta faamagalo mai vaelua ma le itumalo, afai ua aafia lou finagalo i faifaiga ma ni upu. O le ala lea e fai ai lou avanoa i lau Afioga, o lou tulai lea. Ioe, e faigata ona fai se manatu ona o lea e i ai lape ia e tatalo ai le Palemia. O le a se tofa malie ia, aumai ia i so ta itumalo, ae leaga le 51, a o lea e 50. Mea uma lava lau Afioga i le Palemia, uma uma na ou tapenaina i le itumalo. Tapuai fiafia, leai se mea. Tatalo foi i le Taitaifono, o a foi vaivaiga o le Taitaifono ua tofia atu nei, leai, tumu au i le faaaloalo. Ou te iloa lelei lou alofa i le Taitaifono. Ae paga lea, o le Taitaifono foi e matua le manaomia ma te fesootai. Lea lava ua ou faasee atu agalua, ae ou te tapuai i faiva o le Taitaifono ma le Komiti ua i ai nei. Ia o lou tulai atu lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le agaga maualalo i lau Afioga i le Palemia. Laauli, e alofa mai ia vaelua. Ina ne i see ese le tatou Fono i le afiafi lenei mai le auga ma le faamoemoe o lea tatou te talanoa i le mataupu lenei. A o le mataupu lenei, ua uma ona taatia i le agatonu. Ou te le seetia foi i le malu o le tai taeao. Lea na avatu le folasaga. A o le a le mea na tupu? Na faapolokiki loa le tatou mataupu, lea la ua tatou o i i vaelua. E leai se iota o outou talanoaga uma na fai i Savaii ma faifeau, ou te le iloa. Na leai foi se tonu na fai, ou te le iloa. Ou iloa uma lava. Ioe. A o le taunuuga o le mataupu lenei i le taunuuga lelei, o lau faautautaga. Ioe. O oulua lea ma Gatoloaifaana, na finagalo le nuu e omai e feiloai ma fai upu. A o le a le mea na fai? Na lua toloa. Lea ou te faatali. Ou te le o tapunia le faitotoa. Aisea? Se e tumu le ava soli. A o a upu ma mea ia na fai? Na mafua mai o le faaoloataua na fai i Petesa. O le ala lea. Se oo mai i le aso, na outou vaai i luga o upega tafailagi, sasa le ao e tau i le po. E te moe i luga o matuitui ma tiga. Ui o lea, o le a taatia faapea, atonu e i ai se taimi, a o lea ua ou fai atu, valaau uma le itumalo na matou feiloai, omai e faalele le mataupu. E faigofie lava lea. O le faafofogaaga ma le faasilasila ma le vaai a le atunuu, e le o Laauli, a o le taitaiga o le Malo, ia mamalu ma taualoa ma faaaloalogia le faigamalo. I lea ou te tatalo atu ai. Ae aua ne i aumaia upu ufiufi ma mea e faaoloolo ai, e tau e pei e filemu le tatou mataupu. E le filemu, e le filemu Vaaelua. O le agaga lea, ua uma ona ou tatalo, ua ou tatalo faafia i luga o le TV, omai tatou feiloai. Lea ou te lagona, aisea? E le mafai ona ou nofo ma titipi ese lou lima. Aisea? O le Faasaleleaga. Talofa e, se ua toe paia lava lo ta lima, toe paia lava lo ta mata i lo ta lima. Toe pua le vaa o Tia ia Tia i Salafai. Aisea? O le aualii ia. Tautuana, tautuana le tatou va nonofo. O Salafai lea ua tu ai le Malo. A fea lea e te tutu ai? Ae salaese la outou tu. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faataatia le mataupu, ina ne i meaane ua sipa le lamaga aua le tatou Tulafono, e i ai le taeao o le Atua. Ua uma ona ou tatalo atu i le itumalo, lea ou te faatali tatou feiloai, ona maua lea o le tonu lelei. E le na o au, ou te valaaua uma le Kapeneta, leaga o le upu e fai i le Palemia, o upu lena e fai i le Malo ma le Kapeneta. Ia o si au faaoloolomaau lea. Manuia le tatou afiafi. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai.